सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणी सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणी Yana Pudaru Adarsh Shetty, Yanka 10 Varsha Praya, Yan 5th grade Odunu. Yana Il Dublin, California. Yana Oru Mangaluru. Yana James Dory Elementary School G Popuni. Yana Papa Vijay Shetty. Yana Amma Vidya Shetty. Yana Anna Aditya Shetty. Yanku Painting Ishta. Anna Pudar Sujay, Anna Amar Pudar Nitesh Shetty, Anna Appe Pudar Divya Shetty, Anna Superheroes Baka Legos Ishta, Anna Yela Varsha Praya. Anchor Seattle Anna Uru Seattle Washington Anchor 2nd grade Pope Pudar Siddharth Rai, Yank Pert Varsha, Yana Papana Pudar Vividish Rai, Yana Amana Pudar Savita Shetty, Yana Il Omaha, Nebraska, Yana Charlotte West Bay Elementary, Yang Aine Class Odundule. ನಮಸ್ಕಾರ ಎನ್ನ ಪುದರ್ ಆನಿಕಾ ಶರಿ ಎಂಕೆ ಪದ್ರದ ವರ್ಷ ಎನ್ನ ಊರು ನ್ಯೂ ಜೆರ್ಸಿದ ಎನ್ನ ಇಲ್ಲ ಎಡಿಸನ್ದ ಎನ್ನ ಅಮೆರನ ಪುದರ್ ವಿಜಯ್ ಶರಿ ಎನ್ನ ಅಪ್ಪೆನ ಪುದರ್ ಪಲ್ಲವಿ ಶರಿ ಯಾನ್ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ ಆದ ಜಾನ್ ಆಡಮ್ಸ್ ಮಿಡಲ್ ಸ್ಕೂಲ್ ಪೋಪನಿ ಯಾನ್ ಏಳ ನೆತ್ ಕ್ಲಾಸ್ ಎಂಕ್ ಓದನ ಇಷ್ಟ ಬೊಕ್ಕ ಡ್ರಾಯಿಂಗ್ ಇಷ್ಟ Anna Pudara Aditya Shetty, Yanna Uru Orpi. Yanna Il Frederick, Maryland. Yana 2nd grade student. Yanka 6th year prayer. Yan Pampana Pudar Mahesh Shetty. Yana Amana Pudar Pallavi. Yanka Dinosaur Panda Esther. Namaskar, Yenna Pudar Ariana. Yenna Badina Pudar Siona Bandari. Siona, Michigan Ipuni. Alna Illa Notvelde. Alna Amerna Pudar Smaran Bandari. Alna Appena Pudar Tirtha Bandari. Our student at Ammerman Elementary Popuni. Our Muji Net class. Our Aleg Ishta, tennis, swimming, buka, guitar. Namaskara. Yenna Puda Ariana Shetty. Yenka Edma Warsha. Yenna Uru New Jersey da. Yenna Ella Edison da. Yenna Abmerna Puda Vijay Shetty. Yenna Apperna Puda Pallavi Shetty. Yana student at James Madison Popani. Yana Muji Net class. Yanka drawing ishta. Yanka writing ishta. Yanka basketball ishta. Yana Padru Ansika. Samita E. Olu Impanu. Anvita, Yana Pudaru Adarsh, Nina Ilu Wolu. Yenna Pudar Aditya Shetty, Yank 13 Varsha Praya, Yenna Il Dublin, California, Yenna Ur Mangalore, Yenna 8th grade Odunu, Yenna school is Fallon Middle School, Yenna Papa Vijay,
Yenna amma Vidya. Yenna tama Adarsh. Yenku sports gobunu ista. Hello Nikhil. Yenna pudar Aditya Shetty. Ninna il wolu. Yana Pudar Shansati, Yan Il Varshada Ule. Yana Papana Pudar Prasad Sati, Yana Mamana Pudar Sweta Sati, Yana Uru Udpi, Yanka Soccer Istapun. Yan Atlanta, Georgia Upwe. Yan second grade Uwe. Yana Magdina Pudar Rufka Shetty. Yana Pudar Rufka Shetty. Yana Ainu Sada Ulle. Yana Papana Pudar Prasad Shetty. Yana Mamana Pudar Sweta Shetty. Yana Ayla Anna Pudar Lasan Shetty. I like gymnastics at the apple. Nam Pudar Vidan Shetty. Inka Yela Varsha. Yan coming Georgia Ule. Yan Bikri Elementary School Pope. Yana Maggie Rishan Shetty. Aiga Moji Varsha. Yana Papa Pudar Nishit Shetty. Yana Amma Pudar Asteria Shetty. And Yanka Art Mampari Ishta. ನಮಸ್ತೆ ಸಿಯೋನ ಎನ್ನ ಪುದರ ಆಪ್ತ ಶೆಟ್ಟಿ ಎಂಕ 11 ವರ್ಷ ಯಾನ 6ನೇ ಕ್ಲಾಸ್ ಓದೊಂದು ಉಲ್ಲೆ ಯಾನ ಎನ್ನ ಅಮ್ಮನ ಪುದರ ಸುಪ್ರೀತ ಶೆಟ್ಟಿ ಎನ್ನ ಪಪ್ಪನ ಪುದರ ಅಭಿಜಿತ್ ಶೆಟ್ಟಿ ಎನ್ನ ತಮ್ಮನ ಪುದರ ಅಂಶ್ ಶೆಟ್ಟಿ ಎನ್ನ ಸ್ಕೂಲ್ ಪುದರ ವಿಕರಿ ಕ್ರೀಕ್ ಮಿಡಲ್ ಸ್ಕೂಲ್ ಎಂಕ ಜಿಮ್ನಾಸ್ಟಿಕ್ಸ್ ಇಷ್ಟ ಎನ್ನ ಊರು ತೀರ್ಥಹಳ್ಳಿ ಎನ್ನ ಇಲ್ಲ ಅಟ್ಲಾಂಟಾ ಜಾರ್ಜಿಯಾ ಬಾಯ್ ನಮಸ್ತೆ ಸುಜಯ್ ಎನ್ನ ಪುದರ್ ಅಂಶ್ ಶೆಟ್ಟಿ ಎನ್ನ ಮಮ್ಮ ಪುದರ್ ಸುಪ್ರೀತ ಶೆಟ್ಟಿ ಎನ್ನ ಪಪ್ಪ ಪುದರ್ ಅಭಿಜಿತ್ ಶೆಟ್ಟಿ ಎನ್ನ ಅಕ್ಕ ಪುದರ್ ಆಪ್ತ ಶೆಟ್ಟಿ ಎಂಕ ಸ್ವಿಮ್ಮಿಂಗ್ ಇಷ್ಟ ಎಂಕ 7 ವರ್ಷ ಯಾನ ರಡ್ನೆ ಓದೋನುಲ್ಲೆ ಯಾನ ಅಟ್ಲಾಂಟಾ ಜಾರ್ಜಿಯಾ ಇಪ್ಪನು ಬಾಯ್ ಎನ್ನ ಪುದರ್ ಸಮಾಖ್ಯ ಶೆಟ್ಟಿ ಎಂಕ 6 ವರ್ಷ ಪ್ರಾಯ ಯಾನ್ 1ನೇ ಕ್ಲಾಸ್ ಓದುನು ಎನ್ನ ಊರ್
Titahalli. Yenna illa San Jose. Yenna appana pudar Soumya Shetty. Yenna Amirna pudar Srinath Shetty. Yanku games ishta. Yenna pudar Navika Rai. Yank. I'm Warsha. And Papa pudar Vividish Rai. Amma pudar Sarita Rai. Oh, not Sarita Rai. Oh, it's gonna be good. It's gonna be good. Yenna pudar Samita Shetty. Yanku Adi Varsha Praya. Yan Vanjina class Odunu. Yenna Uru Titahalli. Yenna illa San Jose. Yenna appana pudar Soumya Shetty. Yenna papana pudar Srinath Shetty. Yanku games ishta. Nane Ansika Encha Ullar. Yenna illu San Jose. The Anna pudar Anvi Shetty. Anna mommy pudar Anisha Hegde. Anna daddy pudar Amit Shetty. Anna Uru Manipal and Mangalore. Anna Umpu Fremont, California. Anna 3rd grade Hopani. Bye bye. Ru Shetty. Yenna Uru Austin, Texas. Yanku Sports Cricket Bada Ishta. Sandra Shetty. Yenna Uru Austin, Texas. Yenna Appenu Spuduru Shweta Shetty. Yenna Ammenu Puduru Shashank Shetty. Yenna Praya Vasha. Yanka Pustaka Wall Ishta. Sol Melo Yenna pudar Siona Bandari. Yenna Ahmed Napudar Smaran. Yenna Appena pudar Tirtha. Inga Unchi Megdiulera. Arna pudar Reha. Inga Yenma Vashanda. Yen Northville, Michigan Upuno. Yana Mujina Standard of Pond. Yen Mujina Standard of Pondola. Yana Ammerman Elementary Rolla. In tennis la swimming la Shapundo. Yenna pudar Ashwata Shergar. Yenka swimming ishta. Yenna Havyasa volleyball. Yenna Praya 13 Varsha. Yenna Amerina pudar Jagannath. Yenna Ammana pudar Prashita. Yenna Radd Megdina pudar Agnita Boka Anishka. Yenna Shalada pudar Model Laboratory. Yenna Uru, Kentucky. Yenna illa Richmond Undu. Yenna pudar Agnita Shergar. Yenka Art Ishta. Yenna Praya Patwarsha. Yenna Amerna pudar Jagannath. Yenna Ammana pudar Prashita. Yenka Wanji Paldi Boka Wanji Megdi. Yenna Shale de Pudar Model Laboratory. Yenna Uru Bombay. Yenna Il Kentucky. Dhanyavada. Yenna pudar Nikhil, yenna Ammana pudar Reshma, yenna Appana pudar Ratnakar, yenna Meghna pudar Ninu, yenna Megdina pudar Nikita, yenna Uru Roanoke, Virginia, yenna Il Foxwoods Road Uppuni, yenka 13 Varsha Praya, yan 8th grade da, Odun Dule yenna school da pudar North Cross School,
Yenka video games panda ishta, yenka football panda ishta, yenka tennis panda ishta. Yeah. Pudar Rishad Shirgar. Yenna Ammana Pudar Reshma. Yenna Appana Pudar Snacker. Yenna Annana Pudar Nakia. Yenna Akkana Pudar Nikita. Yenna Iru Roanoke VA. Yenna Illa Foxridge Road. Yodada Upuni. Yankee 7 Varsha Prayas. Yana 2nd grade. Rated Odondula Yana School Pudar North Cross School. Yanka Lago Panda North Cross. Panda. Panda Ishta. Yenna Pudara Nikita. Yenna Ammana Pudara Reshma. Yenna Appana Pudara Ratnakar. Yenna Annana Pudara Nikhil. Yenna Meghana Pudara Ninu. Yenna Uru Roanoke, Virginia. Yenna Ile Foxridge Road Upni. Yenka 10 Varsha Praya. Yan 5th grade Upuni. No. Odundule. Yanna School Pudar North Cross. Yanka Art Panda Ishta. Solomelu. Enna Pudar Pravit. Enna Apena Pudar Divya. Enna Amirna Pudar Pratin. And Enka and Emma Washa Praya. Yenna Uru McKinney, Texas. Enka Drawing Ishta. Sol Melu. Enna Pudar Shoban. Enna Aperna Pudar Preeti. Enna Amerna Pudar Shiva. Enna Meghana Pudar Shlok. Enna 12 Varsha Praya. Enna Uru Mumbai. Enna Illa Ohio. Enka Basketball Gobernishta. Dhanyavad. Namaskara. Yan Pudar Ryan Yan California do upon. So mellow. Yana Pudar Arnav Shetty. Amirna Pudar Prem Shetty. Amana Pudar Shubha Shetty. Mekana Pudar Nihan Shetty. Yana Sugarland, Texas Upun. Namaste. Soul Mill Yanna Pudar Vihan Shetty. Yanna Papa Pudar Prem Shetty. Yanna Amma Pudar Mama Shubha Shetty. Yanna Anna Pudar Arnav Shetty. Yanna 4th grade. Yan Sugarland Uppa. Namaskar. Yanna Pudar Samita Shetty. Yanna Badina Pudar Ansika. Ansika Gelu Varsha Praya. Alena Ammana Pudar Bhaskar Sherigar. Alena Appana Pudar Sheila Shri. Alena Annana Pudar Abhishek. Baka Aniket. Alana Uru Karkala.
ಆಲು ಬಾಸ್ಟೆಂದು ಉಪ್ಪಿನ ಅಲೆಗ ಡ್ಯಾನ್ಸಿಂಗ್ ಸಿಂಗಿಂಗ್ ಇಷ್ಟ. ಎನ್ನ ಪುದರ್ ಸಮಾಖ್ಯ ಶೆಟ್ಟಿ. ಎನ್ನ ಬದಿನ ಪುದರ್ ಆದಿತ್ಯ ಶೆಟ್ಟಿ. ಐನ ಅಮ್ಮೆನ ಪುದರ್ ಮಹೇಶ್ ಶೆಟ್ಟಿ. ಐನ ಅಪ್ಪನ ಪುದರ್ ಪಾಲವಿ ಶೆಟ್ಟಿ. ಆಯೆ ಫೆಡ್ರಿಕ್ ಉಪ್ಪನಿ. ಆಯೆ ಸೆಕೆಂಡ್ ಗ್ರೇಡ್ ಓದನಿ. ಆಯ್ನ ಊರು ಉಡುಪಿ. ಆಯಗ ಡೈನೋಸರ್ ಪಂಡ ಇಷ್ಟ. ಎನ್ನ ಪುದರ ಗೌರಿ. ಎನ್ನ ಅಮ್ಮೆರನ ಪುದರ ವಿಜಯ್. ಎನ್ನ ಅಪ್ಪೆರನ ಪುದರ ಗೀತಾ. ಎನ್ನ ಪ್ರಾಯ 35 ವರ್ಷ. ಯಾನ್ ಕ್ಲಿನಿಕಲ್ ಲ್ಯಾಬ್ ಸೈಂಟಿಸ್ಟ್ ಉಲ್ಲೆ. ಎನ್ನ ಹಾಬಿ ಪೇಂಟಿಂಗ್. ಯಾನ್ ನ್ಯೂಯಾರ್ಕ್ ಕಡೆ ಉಲ್ಲೆ. ನಮಸ್ಕಾರ. ಎನ್ನ ಪುದರ್ ಸುಜೇಶ್ ಶೆಟ್ಟಿ. ಎನ್ನ ಬದಿನ ಪುದರ್ ಅಂಶ್ ಶೆಟ್ಟಿ. ಅಂಚ್ಗ 7 ವರ್ಷ ಪ್ರಾಯ. ಅಂಚ್ ಅಟ್ಲಾಂಟಾ ಜಾರ್ಜಿಯಾದ ಉಪ್ಪುನು. ಅಂಚ್ನ ಅಮ್ಮೆನ ಪುದರ್ ಅವಿಜಿತ್ ಶೆಟ್ಟಿ. ಅಪ್ಪೆನ ಪುದರ್ ಸುಪ್ರೀತಾ ಶೆಟ್ಟಿ. ಅಂಚ್ಗ ಸ್ವಿಮ್ಮಿಂಗ್ ಇಷ್ಟ. ಬಾಯ್. ಎನ ಪುದ ಆನ್ವಿ ಶೆಟ್ಟಿ. ಎನ ಮಮ್ಮಿ ಪುದ ಅನಿಶಾ ಹೆಗಡೆ. ಎನ ಡ್ಯಾಡಿ ಪುದ ಅಮಿತ್ ಶೆಟ್ಟಿ. ಎನ ಊರು ಮಣಿಪಾಲ್ and Mangalore. ಎನ ಅಂಪು Fremont, California. ಎನ 3rd grade Hopani. Bye bye. ನಮಸ್ಕಾರ. ಎನ್ನ ಪುದರ್ ಸಾನು ಎಸೈಗೋರಿ. ಎಂಕ್ 11 ವರ್ಷ. ಯಾನ್ ಆಜಿನ ಕ್ಲಾಸ್ ಓದುನಿ. ಯಾನ್ ರಾಲಿ ನಾರ್ತ್ ಕೆರೊಲಿನಾ ಉಪ್ಪುನಿ. ಎನ್ನ ಮಮ್ಮನ ಪುದರ್ ರಂಜನಿ. ಎನ್ನ ಪಪ್ಪನ ಪುದರ್ ಉಮೇಶ್. ಎನ್ನ ಅಜ್ಜಿ ಊರು ಕುಡ್ಲ. ಬೊಕ್ಕ ಎಂಕ್ 2 ಪುಚ್ಚೆ ಉಂಡು. ಬೊಕ್ಕ ಪಿದೆ ಗೊಬ್ಬರ ಇಷ್ಟ ಸೊಲ್ಮೆಲು. ನಮಸ್ಕಾರ ಮಾತೆರೆಕ್ಲ. ಎನ್ನ ಪುದರ್ ಸುಹಾನಂದ್. ಯಾನ್ ಇತ್ತೆ ನಾರ್ತ್ ಕೆರೊಲಿನಾ ರಾಜ್ಯ ಮೋರಿಸ್ವಿಲ್ ಸಿಟಿ ಡಿಪ್ಪುನಿ. ಎನ್ನ ಪ್ರಾಯ 14 ವರ್ಷ. ಇತ್ತೆ ಯಾನ್ 11ನೇ ಕ್ಲಾಸ್ಗೂ ಪೋವಂದುಲ್ಲ. ಯಾನ್ ಮುಲ್ಪ ಎನ್ನ ಅಮ್ಮ ಪಪ್ಪ ಒಕ್ಕ ಮೆಗ್ದಿನೊಟ್ಟಿಗೆ ಇಪ್ಪುನಿ. ಎನ್ನ ಮೆಗ್ದಿನ ಪ್ರಾಯ 11 ವರ್ಷ. ಮೆಗ್ದಿನ ಪುದರ್ ಸಾನ್ವಿಂದ್. ಅಮ್ಮನ ಪುದರ್ ರಂಜಿನಿ. ಬೊಕ್ಕ ಪಪ್ಪನ ಪುದರ್ ಉಮೇಶಂದ್. ಎಂಕ್ ವಾಲಿಬಾಲ್ ಗೊಬ್ಬುನ ಇಷ್ಟ. ಯಾನ್ ಮೂಲು ರಾಲಿ ನಾರ್ತ್ ಕೆರೊಲಿನಾಡು ವಿಲಿಯಂ ಜಿ ಆನ್ಲೋ ಹೈಸ್ಕೂಲ್ಗೆ ಪೋವಂದುಲ್ಲ. ಆತೆ ಸೊಲ್ಮೆಲು ಎನ್ನ ಲರ್ನಿಂಗ್ ಪಾರ್ಟ್ನರ್ನ ಪರಿಚಯ ಆರ್ನ ಪುದರ ಆರ್ಯಾನ ಶೆಟ್ಟಿ. ಅನ್ನ ಅಮ್ಮೆರ್ನ ಪುದರ ವಿಜಯ್. ಅನ್ನ ಅಪ್ಪೆನ ಪುದರ ಪಳವಿ. ಅರಿಗ ಒಂಜಿ ಪಲಿಯಲೆರ. ಅನ್ನ ಪುದರ ಅನಿಕಾ. ಅರಿಗ 8 ವರ್ಷ ಅಂಡ. ಅರ ಎಡಿಸನ್ ನ್ಯೂ ಜೆರ್ಸಿ ಇರುಪ್ಪುನು. ಅರ 3ನೇ ಕ್ಲಾಸಿಗೆ ಪೋಂದೊಲ್ಲೆರ. ಅನ್ನ ಶಾಲೆದ ಪುದರ್ ಜೇಮ್ಸ್ ಮ್ಯಾರಿಸನ್. ಅರಿಗ ಡ್ರಾಯಿಂಗ್ ಲ ರೈಟಿಂಗ್ ಲ ಬುಕ್ಕ ಬಾಸ್ಕೆಟ್ಬಾಲ್ ಇಷ್ಟಪುಂಡು. ಎನ್ನ ಪುದರ್ ಭಾರತ್ ಶೆಟ್ಟಿ. ಎನ್ನ ಪಪ್ಪ ನ ಪುದರ್ ಪ್ರಶಾಂತ್ ಶೆಟ್ಟಿ. ಎನ್ನ ಮಮ್ಮ ನ ಪುದರ್ ಸೋಬ್ದ ಹೆಗಡೆ. ಎನ್ನ ಮಗ್ದಿ ನ ಪುದರ್ ಸಿಯಾರಾ ಶೆಟ್ಟಿ. ಇಂಕು 7 ವರ್ಷ ಪ್ರಾಯ. ಎನ್ನ ಊರು ಪುದರ್ ಬುಕ್ಕ ಬ್ರಹ್ಮಾವರ. ಯಾನು ಉಪ್ಪುನು ಪ್ಲೇನೋ ಟೆಕ್ಸಸ್ 2. ಇಂಕು ಡೈನೋಸರ್ ಬೊಕ್ಕ ಲೆಗೋ ಇಷ್ಟ. Salman, yana pudar aniket, yenk 13 ವರ್ಷ ಪ್ರಾಯ.
ಎನ್ನ ಅಮ್ಮನ ಪುದರ್ ಶೈಲಶ್ರೀ, ಎನ್ನ ಅಮೀರನ ಭಾಸ್ಕರ್, ಎನ್ನ ಅಣ್ಣನ ಪುದರ್ ಅಭಿಷೇಕ್, ಎನ್ನ ಮೆಗ್ದಿ ಪುದರ್ ಅನ್ಸಿಕಾ, ಎನ್ನ ಊರು ಮಾಲಕಾರ್ಕಲ, ಎನ್ನ ಬಾಸ್ಟನ್ ಇಪುನು, ಎನ್ನ ಸ್ಕೂಲ್ ಎಂಡೋವರ್ ಹೈ, ಎಂಕ್ ಫುಟ್ಬಾಲ್ ಗೇಮ್ಸ್ ಹಿಸ್ಟರಿ ಇಷ್ಟ. ಎನ್ನ ಪುದರ್ ದೇವಶರಿ, ಎನ್ನ ಅಮ್ಮೇರ್ ಪುದರ್ ನಂದೀಶರಿ, ಎನ್ನ ಅಪ್ಪೇರ್ ಪುದರ್ ಸಂತಶರಿ, ಯಾನ್ ಏಳ್ ಗ್ರೇಡ್ ಪೋವಂದುಲ್ಲೆ, ಎನ್ನ ಪ್ರಾಯ 15 ವರ್ಷ, ಯಾನ್ ಅಗಸ್ತರ್ ಉಲ್ಲೆ. ನಮಸ್ಕಾರ. ಎನ್ನ ಪುದರ್ ಆನಿಕಾ, ಎನ್ನ ಅಪ್ಪನ ಪುದರ್ ಪಲ್ಲವಿ ಶರಿ, ಎನ್ನ ಅಪ್ಪನ ಊರು ವುಡ್ಬ್ರಿಡ್ಜ್ ನ್ಯೂ ಜೆರ್ಸಿ, ಅರ್ನ ಈಲ ಎಡಿಸಂದ, ಅರ್ನ ಅಮ್ಮನ ಪುದರ್ ಸಕರಾಮ್ ಶರಿ, ಅರ್ನ ಅಪ್ಪನ ಪುದರ್ ಗಾಯತ್ರಿ ಶರಿ, ಎನ್ನ ಅಜ್ಜನ ಬೊಕ್ಕ ಅಜ್ಜಿನ ಊರು ಕುದ್ಲ, ಎನ್ನ ಅಪ್ಪೆ ಹೈಸ್ಕೂಲ್ದ ಟೀಚರ್ ಆದ ಉಲ್ಲೆರ, ಆರ್ ಕಲೋನಿಯಾ ಹೈಸ್ಕೂಲ್ದ ಬೇಲೆ ಮುಪ್ಪನಿ. ಆರಿಗ ಪಿಯಾನೋ ಇಷ್ಟ, ಪೇಂಟಿಂಗ್ ಇಷ್ಟ, ಬೊಕ್ಕ ಓದನ ಇಷ್ಟ. ತಾನೆ ಎನ್ನ ಪುದರ್ ಅರಿಯಾನ ಶೆಟ್ಟಿ, ಎನ್ನ ಅಮ್ಮೇನ ಪುದರ್ ವಿಜಯ್ ಶೆಟ್ಟಿ, ಅರ್ನ ಊರು ಮ್ಯಾಂಗ್ಳೂರ್ದ, ಅರ್ನ ಇಲ್ಲ ಎಡಿಸನ್ ನ್ಯೂ ಜೆರ್ಸಿದ, ಅರ್ನ ಅಮ್ಮೇನ ಪುದರ್ SM ಶೆಟ್ಟಿ, ಅರ್ನ ಅಪ್ಪೇನ ಪುದರ್ ಸುಮತಿ ಶೆಟ್ಟಿ, ಅರ್ನ ಬೇಲಾ ಡಾಕ್ಟರ್, ಅರ್ನ ಮೈಮಾನಿಟೀಸ್ ಮೆಡಿಕಲ್ ಸೆಂಟರ್ ದ ಬೇಲೆ ಮಂಪುನಿ. ಆರಿಗ್ ಬೊಕ್ಕ ಗಿಟಾರ್ ಇಷ್ಟ. ಎನ್ನ ಪುದರ ಜೈ ಶೆಟ್ಟಿ, ಎನ್ನ ಅಮರ ಪುದರ ನಂದಿ ಶೆಟ್ಟಿ, ಎನ್ನ ಅಪೇರ ಪುದರ ಸಮತಾ ಶೆಟ್ಟಿ, ಯಾನ್ 7 ಗ್ರೇಡ್ ಪೋವಂದುಲ್ಲೆ, ಎನ್ನ ಪ್ರಾಯ 16 ವರ್ಷ, ಯಾನ್ ಅಗಸ್ತರ್ ಉಲ್ಲೆ. Learning Buddy Introduction. Yenka Pudar Ansika. Yana Learning Buddy Na Pudar Samhisa Shiti. Elga 6'4" as Praya. Alina Uru San Hose. Alina Amerna Pudar Srinath Shiti. Alina Amer Soumya Shiti. Samhisa Good Games Ista. Yenka Live Games Ista. ನಮಸ್ಕಾರ. ಎನ್ನ ಪುದರ್ ಆನಿಕಾ, ಎನ್ನ ಅಣ್ಣನ ಪುದರ್ ಆದಿ, ಅರ್ನ ಊರು ನ್ಯೂ ಜೆರ್ಸಿದ, ಅರ್ನ ಇಲ್ಲ ಬ್ರಿಡ್ಜ್ ವಾಟರ್ದ, ಅರ್ನ ಅಮರ್ನ ಪುದರ್ ರಾಮ್ ಶರಿ, ಅರ್ನ ಅಪ್ಪನ ಪುದರ್ ಶಿಬಾನಿ ಶರಿ, ಅರ್ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ ಆದ ಬ್ರಿಡ್ಜ್ ವಾಟರ್ ಹೈಸ್ಕೂಲ್ ಪೋಪುನಿ, ಆರ್ ಓರ್ಂಬ ನೆತ್ ಕ್ಲಾಸ್, ಅರಿಗ ಸಾಕರ್ ಇಷ್ಟ. Pudar Riyad Shitty. Yanna Language Buddy Yanna Papa Yanna Pupada Pudor Rod Shitty. Yanna Ammana Pudor Rashmi Shetty. Yanna California Upudu and Yanna Adi Russia Dai. ಸೋಲ್ಮೆ ಎನ್ನ ಪುದರ್ ಶುಭ್ ಶೆಟ್ಟಿ, ಎಂಕ 20 ವರ್ಷ ಆತಂಡು, ಯಾನ್ ಲಾಯಸ ಟ್ಯಾಕ್ಸಿಸಿಡು ಎಪ್ಪುನು. ಎನ್ನ ಅಪ್ಪೇರನ ಪುದರ್ ಆಶಾ ಶೆಟ್ಟಿ, ಎನ್ನ ಅಮ್ಮೇನ ಪುದರ್ ಸಾಧು ಶೆಟ್ಟಿ, ಎನ್ನ ಮೆಗ್ದೀನ ಪುದರ್ ಅನಿಕಾ ಶೆಟ್ಟಿ, ಯಾನ್ ಯುಟಿಡಾಸಿಡ ಕಂಪ್ಯೂಟರ್ ಎಂಜಿನಿಯರಿಂಗ್ ಸ್ಟಡಿ ಮಲ್ತಂದುಲ್ಲು. ಎಂಕ ಸಾಕರ್, ವೇಟ್ ಲಿಫ್ಟಿಂಗ್, ಬೊಕ್ಕ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಇಷ್ಟ. ಎನ್ನ ಪುದರ ಅನಿಕಾ ಶೆಟ್ಟಿ, ಎಂಕ 14 ವರ್ಷ, ಎನ್ನ ಫ್ರಿಸ್ಕೋ ಟೆಕ್ಸಸ್ ಇಪ್ಪುನ. ಎನ್ನ ಅಪ್ಪನ ಪುದರ ಆಶಾ ಶೆಟ್ಟಿ, ಎನ್ನ ಅಮರ್ನ ಪುದರ ಸಾಧು ಶೆಟ್ಟಿ, ಎನ್ನ ಬಲ್ಯಾನ
pudra Shubh Shetty. Yana Liberty High School Lude 11th grade da Wodundule. Yenke music, reading, cooking ishta. Ana dosti pudra Nishan Shergar. Aiga amma pudra Reshma. Aina amma pudra Reshma. Aina papa pudra Ratnakar. Aina anna pudra Nikhil. Aina akka pudra Nikita. Aiga 7 varsha. I second grade Pope. North Cross School ulle. Aiga Ana uru Roanoke, Virginia. Aiga Lego Gobere ishta. Yana appa pudara Nishchit Shetty. Yana amma pudara Ashcharya Shetty. Yana ajja pudara Giridhar Shetty. Yana ajji pudara Vanita Shetty. Yana ajji pudara Dodda pudara Vilasini Shetty. Yana ajja pudara Jiyashila Shetty. Yana mama pudara Arjun Shetty. Yana mami pudara Neetu Shetty. Yana cousin pudara Akansha. Yana dadapa pudara Anup Kumar Shetty. Yana dadama pudara Akshata Shetty. Yana pudara Shreya. Yana 15 varsha. Yana ammana pudara Vijaya. Yana appana pudara Ganesh. Yana annana pudara Krish. Yana Columbia 6th grade da Wodundulle. Yana New Jersey da Uppanna. Yenka art or soccer ishta. Soy melo yenna appena pudara Tirtha Bandari. Adna appena pudara Anita Shetty. Adna ammedna pudara Suresh Shetty. Adega Raddu Palaynakululera. Yenna malla mama na pudara Darshan. Kuranji na pudara Arjun. Darshan mama na budadi na pudara Nikki. Arega aklega Woody Magi Olera. Adna pudara Reyanch. Yanyan Ahmed Injuries Malwa. Adna pudar Smaran Bandari. Adna Ahmed na pudar Shrithar Bandari. Adna Appena pudar Lohita Bandari. Arega Wunji Palayolera. Adna pudar Palayolera. Adna pudar Divya Hekar. Adna Harisi husband. Adna Kandani na pudar Tilak Hekar. Aklega Raddu Jokulolera. Akana pudare Yash and Sana. Unji Raddu Moodi Nala Aina Aji Yelu Yenma Worma Pat Patta Irva Moppa
nalpa, aiva, ajpa, yelpa, yenpa, sonpa, nuda. Unji, rada, muje, nawa, ain, aji, el, emma, umpa, patte. Patte, erva, muppa, naupa, aiva, aja. Ajipa, elpa, impa, sompa, nudu. Wanji Redden, Muji Nala Aina, Aji, Yele Yenma, Urmba Patta. Yanna Pudar Ariana Shetty. Wanji Radha, Muji Nala Aina, Aji, Yela, Edma, Urmba Patta. Patta, Irva, Muppa, Nalpa, Aiva, Ajipa, Elpa, Enpa, Sompa, Nudu. Yanna Pudar Anika. Wanji, Radha, Muji, Nala, Aina, Aji, Hela, Edma, Orba, Patta. Patta, Irva, Muppa, Nalpa, Aiva, Ajipa, Elpa, Enpa, Sonpa, Nudu. Patta, Irva, Muppa, Nalpa, Aiva, Ajipa, Elpa, Enpa, Sonpa, Nudu. Yanapa Darsidar Rai. Wanji, Rad, Muji, Nal, Ain, Aji, Yel, Yadma, Varma, Pat, Arva, Muppa, Nalpa, Aiva, Ajpa, Yadpa, Enpa, Sonpa, Nudu. Wanji, Rad, Muji, Nal, Ain, Aj, Il, Edma, Wormba, Pat. Yenna Pudar Ave. Wanji Radha, Muji, Nal, Ain, Aji, Yella, Enma, Orumba, Putta. Yenne Pudar Ave. Patta, Irva, Mupa, Nalpa, Aiva, Ejpa, Elpa, Enpa, Sonpa, Nudi. Napudar Samita Shetty. Wanji Raju Muji Nalu Ainu Aji Yelo Edma Umba Patta. Patta Irva Muppa Nalpa Aiva Ajipa Yelpa Yenpa Sonpa Nudu. Yanna Pudar Samakya Shetty. Wanji Reddu Muji Nal Aina Aji Yelu Edma Wamba Pattu. Pattu Irava Nalpa Aiva Ajapa Elpa Enpa Sonpa Nudu. Ji Radha Muji Nala Aina Aji Yelo Yenma Ormba
ಪಥ ಇರುವ ಮುಪ್ಪ ನಲ್ಪ ಐವ ಅಜಿಪ ಎಲ್ಪ ಎನ್ಪ ಸೊನ್ಪ ನೂದ Yana Pudra Anchika, Yana Buddy Nal Pudar Samisa. Tulu numbers. Onji Rada Munji Nal Ein Aji Yel Yedma Umba Pas. Onji Rad Muji Nal Ein Aji El Enma Ormba Pat Patonji Padrad Padi Muji Padi Nal Padi Ein Padi Aji Padi El Padi Enma Padi Ormba Irwa Irwatonji Irwatrad Irwat Muji Irwat Nal Irwat Ein Irwat Aji Irwat El Irwat Enma Irwat Ormba Muppa Mupat Onji Mupatrad Mupat Muji Mupat Nal Mupat Ein Mupat Aji Mupat El Mupat Enma Mupat Ormba Nalpa Nalpat Tonji Nalpat Rad Nalpat Muji Nalpat Nal Nalpat Ein Nalpat Aji Nalpat Enma Nalpat Ormba Aiwa Aiwat Tonji Aiwat Rad Aiwat Muji Aiwat Nal Aiwat Ein Aiwat Aji Aiwat El Aiwat Enma Aiwat Ormba Ajipa Ajipat Tonji Ajipat Rad Ajipat Muji Ajipat Nal Ajipat Ein Ajipat Aji Ajipat El Ajipat Enma Ajipat Ormba Elpa Elpat Tonji Elpat Rad Elpat Muji Elpat Nal Elpat Ein Elpat Aji Elpat El Elpat Enma Elpat Ormba Enpa Enpat Tonji Enpat Rad Enpat Muji Enpat Nal Enpat Ein Enpat Aji Enpat El Enpat Enma Enpat Ormba Sampa Sampat Onji Sampat Rad Sampat Muji Sampat Nal Sampat Ein Sampat Aji Sampat El Sampat Enma Sampat Ormba Nood Wanji Radda Muji Nala Aina Aji Ela Enma Omba Patta Patta Irva Muppa Nalpa Aiva Ajpa Elpa Enpa Sompa Nudu Wanji Rad Muji Nal Ein Aji El Enma Ormba Pat Irva Muppa Nalpa Aiva Ajpa Elpa Enpa Sonpa Nudu Wanji Rad Muji Nal Ein Aji El Edma Ormba Pat Patta Irva Muppa
ನಲ್ಪ ಐವ ಅಜಿಪ ಎಲ್ಪ ಎನ್ಪ ಸನ್ಪ ನೂಡು Solville, Yenna Pudder Vihan Shari. Yenna Papa Pudder Prem Shari. Yenna Amma Pudder Shubha Shari. Yenna Anna Pudder Arnav Shetty. Anna 4th grade. Anna Sugarland Uppa. गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरा गुरु साक्षात् परं ब्रह्मा तस्मै श्री गुरु